Waongozi wandzani, wenyi udunga chaîne libre de Comores, Comores Info, habari za ntsi mapanga, na na wadjau zila mbawa za matangazo ikao rifungo tsana pvadzima, ili rende mwendo mdzima hama bangwe la Comores Africa Media, na na wadjau nga Mwandzo Info, assalamu alaikum. Rikaribisa Elarifu Minhaj, epvenge msamrambua, yoka Elarifu Minhaj, e visage yahe ngeonisao, yokana, oyi mndru rangu djana hata djaunde lelo, hahimi, hauwana ne zitrendwa za kifujari zidjiriwo harumwa entsi yahatru. Elarifu Minhaj, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, wa Mwenyezi Mungu yarihana mo hata lelo, radja rambe za saya, sha mahu Elarifu Minhaj, ngasina windji ntsu mbili hau ndraru pvanu, wanawashe waili wa Komori, waroha wende wadji présenter ha kadhwi, ili hahandza wahundre ndola ya haki, ama hu pvanu rizambao, ngwadjihundrao ho magobani. Udjo tekeleza fikira hindri hosoni mwa zitrendwa hama nda zinu ikao zisanga zendo na urenga sura indrwadjina harumwa entsi yahatru. Kwezi watukufu ikao ngamdunga wa makati yanu, ne makati yadjao, ne zembawa zidjoka hweneza zefikira zinu harumwa dunia, eshe trendwa sha bilwa ka shidjiri, shidjiri swani wana wa Komori, wanawashe wa mila na kabila shikomori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndo ukaya le suala wanusa ilo, ngilo na suala dziro, la usikitifu wa kidini, namba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngilo na suala la mwanya wa twamaya, ya ukaya wandru wanu ngwadjundru magobani. Apvo wende haraka, ndo ukaya ngamsikitiho. Msikitiho, uka wanawashe wa Komori wazalwa harumwa mila ya shikomori. Ikao e Komori, e dini yahawo, wamba, yaani, shila sharia mshindzi, wakautsudja harumwa usilamu. Yapvo. Yapvo ngapvo déclaration de droits de l'homme yapvo. Sha wamba watsudju mhayati wa maendeleo yahawo harumwa usilamu. Wadja tsena ngapvo ministère yahusu habari za kiislamu. Wadja tsena ngapvo makadhwi. Wadja tsena ngapvo mazefu wa mdji. Wadja tsena ngapvo maulama. Wadja tsena ngapvo muftora. Muftora. Naam. Na mapvayaziyo. Na mahatwibu. Iyo, eka watsanganya pvadzima, ntsuwona nafasi ya ndrongoo hama ndizo udjiri. Kaya, apvaha, sha iyo, uwo ndo pvanu msikiti hawo, ukaya baikwa eze zemvu izo. Ngizo, sha ida Komori, idja daraja, ihundru daraja hama ndiyo. Eze barindi. Wanu wavumbo pia na mkeradhi. Na mbe ukaya, kwatsina, kwadjarenga ze dhwamana zawo, ne ze hadhari zahawo, hanu wangu échec total, sikitiho, yeka yadja daraja wana Komori hama nda izo. Kimalezi, kiwadhi, kihatuwa, ngwao hama kwatsi. Ngwao hama kwatsi bubu mwanama. Tsi bahi, rikaza mshindzi, ukaya ngarumiao madhhabi Imamu Shafiu, yashangiriwa ni Ahli Sunna wal Jamaa. Ewa, nyi pia nganyi yapvo, ike lelo, yongozi djizidja, e mahakama ndo waka intervenir, ama ndrongoo hama ndizo. Sha ndapvo kaya madjaundre nkomiyo. Yapvo ngamumbo kaya. Kwezi, madhwamana. Na mturuku madhhabi lfwariya yanu, ba nge ngariho zawo. Ngariho zawo. Mimi amtwambiya apvaha. Amtwambiya ze ndrongoo nizo pvanu. Pvanu ndrongoo tsoka wafungwa. Wakati wafungwa. Ulawana no utafiti nifanyao, harumwa e malezi yalo no wana hatru, ngamhambiyo ka Mngu naripvwene shari, na mi ngamdévier mndru, mndru tsoka yontsi adjamba ngamhundra. Au wana. Orangu malahoni, kwatsina malezi, na waidhu wa kidini. Ngwarisishwa malezi ya twabiya na mila za kizungu. Amba occidentalisation. Ngwasomao harumwa ze Facebook, wasomao harumwa ze pia, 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 pia. Kapvatsi mdzadze wala mbaba urengo dhwamana malizo. Idja tsena, o wana wendji, wendo harumwa ze école privée, na wala pia watoto, mashashi wana wadjoenda likoli, ayi wadjoenda mwezioni, wanikwa malezi ya kidini, djamba kapvatsi, sha ngapvo nusu. Wendo harumwa ze école privée, haya, wendo mwe daraja ya malezi ya dhwahiri. O wana watiti, ya rangu mashenda, wena makume, ngwalewao, ni ngwaleziwao, ngwalewao, hena twabia mbi pia ngwafanyiwao zo. Ndapvo ngasina ze idara zo pia, pia, pia. Kapvatsi mdru aparo djuzisa. Kapvatsi. Haya, ngedja wakati, ira harumwa ze école privée. Namdjo shakira na mi na mdru. Wono mdru azigara mna mwana mtiti. Au mdru motobani hahe. Nge hama ola, ola mwanamshe yatsorwa sabili, ngapvo watawabihao mwendziani, mwezi tsooni. Iyo nde ila ya délinquance sexuelle, ila harumwa mira yahatru. Ngonelewa? Ngapvo. Uka utsaha shawiri hindri usoni mwazi. Unga mtimizi. Naam. E dossier djo ka nlani na nlani, sha mbozi kweli. Idja daraja. Ngapvo wandru madzadze, au wandru wahuu, warumiao, ngwarengao watoto wanawashe. Hai. Warumia, oui, ngwazidjuwao, wandru ngwazidjuwao izo ndrabo. Oh, hai, marango. Ah, non, non, ka presi. Ah, mi presi. Wandru wa madzadze. Warenga wanawashe wa hamadao. Madzadze. Wandru wadzadze, au wandru ngwarengao wanawashe. Wandru ngo. Warumiliao zinu, ndi za mipira zinu. Hunu Komori? Hunu Komori, izo. Astaghfirullah. Astaghfirullah alazim. Ngodjo zimba ulimi utsamba astaghfirullah. Sha, wao, wo kwakomesheha. Ngapvo ze ndini zilo hunu zadjaya. Haina, ngapvo ze pension zilo hunu. Wana watiti ngwapvo harumwa ze pension izo, ni wandru madhwamana. Ni wandru walo na akili. Wadziha harumwa magari ya misutu ila, wadéposer. Harumwa ze proximité za ze lekoli, baadhwi za ze lekoli privée. Zilo Moroni pvanu. Ngapvo wandru kangwatselesa wana wandru, wacommuniquer wo ngwaniko wandru madhwamana. Waheze likoli. Waheze, ni mutru ngulao likoli, hapvaya zile nguo za, za likoli. Ngundjwa mwe taxi. Hatsuwa zile nguo za likoli. Hapvaya ze nguo za sexy zila. Henda harumwa pension, ngunikwa adresse ukenda, wangalie, mdru kadha ngu yapvo. Haruha pvala dava ze nguo haredjei. Ngapvo waseshe ku. Halafu izo tsena, hahudja. La rifunga dhwamana nizo dhwamana nizo namba pvanu. Eka kudja usizwa hunu ngodjo uziswa zo. Amdjo sosoma, Mungu amdjo tekeleza, ze piro soma, hawo kaya, ngamzitundo, ngamzitsuwa. Apvasa seno wana. Wana, wandru wa mararu wanu. Halafu baada ngwaleziwao. Halafu ngodo malahoni, wenda djusa mo, hari pvala bambwa ni madjini, na lila djini shahawa. Ndiya wabali ya waruhao, wenda koma pvala ni ulata wadja waredjei, wadja amba kawarengwa ni madjini. Izo ngizo. Izo ngizo. Ngamina expérience, ngamina ta dossier ndraru za wana watiti wehe. Ele shawiri hindri, mana ka si hale, le tiho. Bon, le shawiri. Na keradhi. Haina mndru yarenge dhwamana zahe. Mtsoda mba de sirikali, de sirikali, no, no, no. Eka ridjuwa uka mwana mtiti, hala wa, katsutimiza ze saa za kuru. Pare para wa mwambiye bo fundi. Eka harumwa lekoli, na mkena discipline, haina mndru pariswa ko mamna mwana utsiwe nuri, na mpare para na mrenge sanctions zao. Ema kama ngwadjo mbeza, zote pia, pvala pvasa ngapvanga, article 300 yapvo. Yo condamné zontsi pia. Aone wana wa mina pvehe, ngapvo ze police, ze mairie, ngapvo ze communauté pia. Na mwangaliye, ze pension, ndjo kaina pension djo pari entraîner mna mwana. Quel que soit ya mrenga, reka tsi dhwamana ndini, na pviro mahakama. Rilemewa dingo isa. Rilemewa. Ngapvo watoto, harumwa baadhwi za midji, watoto watiti ngwafira nao. Wanawashe watiti ngwarenga nao, wandru wale watiti watsutimizi. Astaghfirullah. Ay, ngodjo kaza lazima tubu ilayhi. She mana nuhambiyo djau. Ngamina preuve. Ilo concret. Ilo concret. Maintenant, no tsanganya pvadzima. Emana wanu, ze structure na zumba zo pia ipo. Watsofanya mkontsi wa kidini. Ra poser vrai problème. Ukaya, zitora zilo ngazilingana no nene. No sila mwatru katsulingana. Ketsenda à l'encontre no hususiya wa kimi, no hususiya wa kidini. Pvanu hata iyo, ngodjo nda mwantsi, za wema occidentaux, sha wala wa dini wa haraza, twabia mada zinu, Russie, Uganda, tsi pia pia pia. Iyo tsi jeto nde ya poubelle. Ezi twabia mbi, yo shenkeza. Donc, iyo nde message. nakandza nipase. Ka ngamsumba bieton, ngamtafadhwali. Kwezi, kwezi, kwezi. Ze institution nazo mbwa izo ntsi pia, ritsanganyihe pvadzima. Wandru wafanye colloque, au mkontsi, ntsudjuwa domo, wa usiku, ridjuwe. Sha weza ufanya hindri. Mana si karitsu siuha. Singani da, mndru ngu déplacer mana ta, hazunguse Ngazidja pia, utso ashiri sho wana, izo ngariziparisao. Ngariziparisao. Na kapvatsi mndru tsudjo kuwa na ngwalezi wao. Kapvatsi mndru tsudjo ke mwana ola, hashamwiya. Sha nge ngarono haza baridi. Ni wadzadze warenga wana. Ni wadzadze warenga wana, ngwadjulwao. Kamrantsi. Kamrantsi. Emdzadze ngurengo mwana, mwana mshe ahundre shahawa. Welari kurantsi mkababo. Mtsu ona, utsamba rantsi, ila furantsi mkababo. Ikangwa mu mkababo, endambe wadzadze. Walo fanya ulesbienne hunu. Warenga wana watiti. Wawarumia. Hayi. Ipvanu ngamtsungu ngwa mwarozi bareni. Sha ngona madzina. Kapvatsi nyumeni pvanu pvapva pariswa karto la kana ya hawazi za mipira. Ya wafungwa. Ikwadja, zontsi pia. Eka pvatsi nyumeni pvanu, pvapva kaya duka, la huza ende za mipira. Kadjabalwa, kadjabula tsena. Na mwono usima dhwamana wa. Na mwauzise, bane ndrongo tso tsikaya, mwende, mwalapve, zo ndrongo tsi zilapvo, na ritsanganyihe pvadzima rione. Uka pvanu reyarenge mwana mme mtiti, reyarenge mwana mshe mtiti, wala ngwadhulumu masiwa yanu, ngwaeneze twabiya mbi, ngwafanya zontsi pia, na rangaliye ze comportement. Ilo nayo wana, harumwa ze école privée, ke environnement uyo uyo. Ze twabiya zindji ngazilawa nao pvala tsena, yo ndo pvanu djo waswili. Ngaruhushukuriya ona uhupveshela marahaba na uomba Ghafuru Rahimu, ntsina ze mshindao, ridje rionane rambe za saya, hata zi. Naam. Ngamtafadhwali. Rione, eka ngapvadjo ko buha, razi, ipvo ha l'Assemblée, irévise, e loi inu. Ya uko siku rakandza rirangalie loi, ilo naye ndiri tsobe ende ala, rike rais. Uli apvaha, hapveha, à l'Assemblée, code ya 2011, en fait, irekebesha ze ndrongo izo pia, ngena tsanganye pvadzima, entsi inu yahatru, na rentsi problème za kisiasa. Na rentsi siasa mbali, she maesha wanatru ngayo, ya ngayo muhimu. Ngayo muhimu, apvo nge, wassalamu alaikum, ndi message. Marahaba mendji. Na kandzani lasi. Ngaruhushukuriya ona uhupveshela marahaba. Mngu nadjaaliye zibadilihe haukana, ze ndo ho mdjumwa pvanu, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Epvenge marahaba mendji, shukran.